Jurnal TV. SD Negeri 8 Sampur Toba Sihotang lestarikan budaya Batak Toba. Selain peningkatan mutu pendidikan, Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Samosir juga menerapkan beberapa hal dalam melestarikan kearifan lokal budaya Batak, seperti Batak Day, bertempat di Pasur Napitu Sihotang, Kamis, tanggal 17 Oktober tahun 2024, dipimpin Kepala SD Negeri 8 Sampur Toba Sarma boru Situmorang laksanakan Batak Day. Marumpasa ma hita. Olo. Olo. Taparsiajari ma da asa malo hita. Napuran tano-tano, rangging marsiranggoman. Tung badanta padao-dao, tondinta i tong marsigomgoman. Emma tutu. Manuk ni pealangge otek-otek na marpira, sirang na marlele-lele, lobi na mateanina. Emma tutu.